Куба уонна суордар диэн эбэҥки норуотун остуоруйатын кэпсиэхпит. Былыр-былыр суор оҕонньор олорбут. Эмээхсиннээх уонна эдэркэн кыыстаах эбит. Эмээхсиннээх оҕонньор чанчырыктара сүрдээх эрээри, кыыстара кырасаабысса бөҕө эбит. Биирдэ кинини куба уол сөбүлүү көрөн кэргэн ылыан баҕарбыт. Хап-хара суордары кытта ханыылаһаары гынаҕын дуо? Ааппытын түһэн биэримэ, хараны ылыма, мин сөбүлэспэппин, диэбит уолугар аҕата. Аҕатын тылын истибэккэ, куба уол суордарга кыыстарын ыйыта тиийбит. Көрдөххө, күтүөт үчүгэйэ сүрдээх, көрсүөтэ, үрдүгэ, маҥана. Ол эрээри куба уол олус сиргэмсэх эбит. Уоллаах кыыһы кэккэлэһиннэр олордубуттар. Кирдээх мас иһиккэ туох эрэ хап-хара аһы уурбуттар. Куба уол олоска тумсун даҕайан иһэн, сыта даҕаны, амтана даҕаны куһаҕаныттан сиргэммит. Наһаа хомойбут. Куһаҕан сыттан куотохсоору көтөн тахсаары, аны алҕаска атаҕынан били хатаарыйбыт. Дьиэтигэр кэлэн баран мааны маҥан куба уол дьонугар эппит: «Суордары кытта биһигиттэн ким да аны уруурҕаһа сатаабатын, астара куһаҕана бэрт». Онтон ыла кубалар тумустарыгар уонна атахтарыгар харалаах буолбуттар үһү.